أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوله سبحانه وتعالى: ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء التي لا تؤتونهن ما كتب لهن. Sumpat sin kabii ayat sa Suratun Nisa. In kabii 126. Bihaun ini, na yari na kitaniyu sa 127 a ayat sa Suratun Nisa. In kabii, in-explain ku kaniyu, in hipahati sin Allah, in wayruun tagmilik kaymu, iban amu ini kiyatagmilikan mu yaun na bay atawa unu-unu na alta', in ikaw iban amu ini alta' mu yaun, in tagdapu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pisik hadja in inirihil niya kaymu sa awn tagmilik mu. Bali na-explain ku kaniyu kabii, in Allah wala' napapanjari ha mangi'. Wala'. بيدك الخير. Wala' niya ini yan in بيدك الخير والشر. Ini yan niya in marayaw hadja in piyapanjari ku, laung sin Allah. Wala' aku napapanjari sa mangi', wala'. Bali na-explain ku kaniyu, apabila dumatung kaymu in mangi', di' mu kabayaan, in yan, bukun yan mangi'. In resulta niya, gumuwa' in pagkatau mu. Namiskinan, na-bankrupt, miyatay in pamilya niya. Mangi' yadtu kaymu, malaingkan laung sin Allah, nakarayaw kaymu yan. Mayta' yadtu, gumuwa' in pagkatau mu. Original kaw mu'min atawa bukun. Kaya, yadtu ha para sa mu'min. Para sa bukun mu'min, way nag-ibadat, apabila datungan sin di' niya kabayaan, advance kulata. Advance kulata. Bali naka-lecture ku na isab kaniyu kabii, in apabila dumatung in marayaw kaymu, test. Kaya test. Apabila da isab dumatung kaymu in sigpit sin parasahan, di' mu kabayaan, unu na isab? Ubat. Kaya, yadtu in pangatud sin mu'min, sa katan dumagpak kaniya. Apabila dumagpak parasahan, test. Malaingkan kamatauran di' pa kapas. Apabila dumatung kaniya in marayaw, in kamatauran di' pa kapas. Apabila na isab dumatung kaniya in medyo di' niya kabayaan, in tapanabuk sin mu'min, ubat. Bali, marayaw, alhamdulillah. Di' mu kabayaan, sabar pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung sin Rasulullah, in mu'min, biya' gabas. Amu ini biya' gabas yaun. Harap madtu, kumutkut. Utungun niya, damikkiyan kumutkut da isab. Allahu Akbar. Biya' gatgat. Ibiyaan niya, umuk. Utungun niya pa lawm, umuk da isab. Yadtu in mu'min laung sin Rasul. Hangkan laung sin Rasul, عجبا لأمر المؤمن. Makainu-inu laung sin Rasulullah in parkala' sin mu'min. Makainu-inu. Paratungan mu sa marayaw, mag-alhamdulillah. Paratungan mu sa sigpit, magsabar. Katan usaha. Allahu Akbar. Bukun biya' munapik, Paratungan mu pa marayaw, alhamdulillah. Paratungan mu sa mangi', mag-wild. Di' niya matanggap. Ya. Yadtu in kabii limabay. Ya. Bali bihaun na isab ayat. Laung sin Allah, ويستفتونك في النساء. In sa'in a nakaingat pa Allah. Duwa na-explain natu' in power sin Allah. Siya in tagmilik sa katan-katan. O kabayaan niya in patayun niya in manusiya' sin tiludung niya, gumamit lang sa kun. Di' niya na kailangan in manga unurul na plane, di', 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 di'. Kun. Ya, yan in power sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manusiya' a nakaingat pa Allah, in katan-katan action niya pa dunya, iyasubu niya in unu ba ini haram atawa halal. Amu yan in sign a nakaingat pa Allah. Mangasubu. Ustadz, nakaingat sa ustadz yaun amu ini marayaw, ustadz, in usaha ku ini, atura ku na halal atawa haram. Mu'min. Ugaid apabila nagsambahayang, way pakialam, sindikato mu'min yaun. Sindikato. Hangkan na in laung sin manga ulama, apabila mabaya' kaw sa magparasahan kaw sa dunya, tū lang. Tū lang biya' in hinangun mu ha dunya, magparasahan na kaw. Magparasahan na kaw. Relax na relax in life mu sa dunya. Tū lang. Maluhay tumtum na tulu. One, two, three. Sumanyang na in life mu sa dunya. Base sa Qur'an. One. Apabila kaingatan mu sa marayaw in Allah. One. Apabila matampal tuud, masawa tuud kaymu in power sin Allah. Kaniya in katan-katan, in power niya kun, sumanyang na kaw. Sumanyang na kaw, Allahu Akbar. Nabagsak in usaha mu, miyatay in asawa mu, miyatay in anak mu, di' kaw masusa. Mayta' yadtu? Nakahati kaw sa Allah, in Allah, inna lillahi wa inna, kaniya katan-katan in parkala'. Allahu Akbar. Kaniya katan-katan. Ugaid, mayta' kaw nakahati? Mayta' ini, Allahu Akbar. Mag-wild, mamisabir, ka mag-inum, di' magtug. Awn yadtu, in pinakamababa', humundu magsambahayang. Wala' nakahati pa Allah, wala'. Maski nakamilu niya pa niya di', Allah, Allahu Akbar. Wala' kaw nakahati pa Allah. Ya, number one, sumanyang kaw sa babaw sin dunya, kakilahan mu sa marayaw in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulad niya, in number yaun, di' pwede mabaliktad, di' pwede. Kung amu ka mabaliktad, in number three, nakabutang number one, in number two, number one, ada di' ka sumanyang, di', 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 di'. Aturan yadtu. Amu ini arrangement. Kakilahan mu in Allah matampal tuud kaymu. Tū. Kaingatan mu in pardakan niya. Kaingatan mu in pardakan na iban piyanglangan niya. Di' pwede mabaliktad yan. Kaingatan mu in pardakan niya, iban piyanglangan niya, malaingkan blurred in panghati mu kaniya. Di' ka sumanyang, di'. Di' ka sumanyang tuwan, di', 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 di'. Maski unu in pagsambahayang mu, pagpuasa mu, pagzakat mu, amu ka blurred in panghati mu pa Allah, di' kaw di' mu na, di', di'. Di', di', di'. Yan, unu in number one yadtu, kakilahan mu in Allah. Narisan kakilahan, o bukun kaw mag-iskul lumingkud. O amu ka magpikil ka ha lawm sin bay, ka magtagad kaw dumatung kaymu jin. Na. Allahu Akbar. Ya. Tū, kakilahan mu in pardakan niya, iban piyanglangan niya. Three. Makakaya kaw magsirbisyu sa pagkahi mu sa walang kapalit. Makakaya kaw magsirbisyu sa pagkahi mu, taymanghud mu, sa walang kapalit. Makaya mu tumukbal sa taymanghud mu, in awn kaymu, Wala' kaniya, makaya mu siya dihilan sawalang kapalit. Sumanyang na kaw sa dunya. Tapi pakaingatan mu in Allah, hihinang mu in pardakan niya, liyayuan mu in piyanglangan niya. Na, di' makakaya magserbisyu. Di' mu makawa' in parasahan ha lawm sin dunya, di', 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 di'. Mataud in dalil natu'. Ya. Bali tuud yaun, hawnu natu' kabakan yan, in basis. Mayta' yadtu piyag-iyan ni Ustadz Muslim ini tungka sulap, magparasahan na kaw. Unu yadtu, kakilahan mu in Allah. Kakilahan mu in daakan niya iban piyanglangan niya. Three, marayaw in pangatayan mu sa pagkahi mu. Marayaw in surasumpatan mu sa pagkahi mu. Dumayaw na ka Tuhan. Dungugan niyu in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nakapila ku na biyalik-balikan sa kaniya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فأما من أعطى. Recite niyu ayat ini. فأما من أعطى. Serbisyu. Serbisyu. واتقى. Allahu Akbar. Hihinang mu in pardakan niya, liyalayuan mu in piyanglangan niya. Two. Three. وصدق بالحسنى. Nakakila siya sa in bichara sin Allah, surga' iban narka', bunnal tuud, way duwa-ruwa. Unu laung niya, وصدق بالحسنى. Way duwa-ruwa niya sa bichara sin Allah. Pasal kaingatan in Allah bukun putingan. In katan-katan bichara sin Allah bunnal. Na in bichara sin Allah, awn surga' tiyataga' makuha' iban awn narka'. Huun, ya Allah, magkita'. Unu in resulta niya? Basahan niyu kunu' hulihan niya. Amu ini resulta niya, ha hulihan niya. Unu yan? فسنيسره لليسرى. Allahu Akbar. Paluhayun ku kaniya laung sin Allah in katan-katan kalanaban sa dunya iban kalanaban sa akhirat. Allah, فسنيسره. Paluhayun ku kaniya laung sin Allah in katan-katan parasahan sa dunya iban parasahan sa adlaw kiyamat. Qur'an. Allahu Akbar. Ha? Na sawpama kabayaan mu na isab in majagjag in life mu sa dunya. Di' ka magputas sa problema ha dunya sambil pa adlaw kiyamat. Basahan niyu na isab, sumpat sin ayat, tuud ta isab. فأما من بخل. Di' makakaya magserbisyu sa pagkahi niya. Kuriput. Kaku', kaku'. Kaymu, kaku'. Na. Pamabiya' tuud in sipat sin manusiya'. Kaku', kaku'. Kaymu, kaku' na isab. Laung niya بخل. فأما من بخل واستغنى. In meaning sin واستغنى ini, di' niya kailangan in mag-ibadat, di' niya kailangan. Allahu Akbar. Ita laung niya mag-ibadat pa aku mataud sin ku. Allahu Akbar. Laung niya واستغنى. Di' niya kailangan in sumud sa masjid, di'. Mayta', leader aku mataud sin atang ku. Mataud in degree ku, mayta' kailangan pa magsugid-sugid. واستغنى. وكذب بالحسنى. Way siya nagkahagad sa bichara sin Allah. Way siya nagkahagad piyahimuting niya in bichara sin Allah, surga' iban narka'. Laung niya way rasan. Umatay kita laung niya, mahinang kita lupa'. Unu pa duun in surga' iban narka'? Unu in resulta laung sin Allah? فسنيسره للعسرى. Paluhayun ku kaniya in katan-katan kangīan sa dunya iban kangīan sa adlaw kiyamat. Duun siya ganahan maghinang sa dunya, sa katan-katan di' ku kabayaan laung sin Allah, duun siya ganahan. Jina, panakaw, kurakut, puting, ganahan tuud siya. Allahu Akbar. Apabila makaputing sa pagkahi niya, laung niya bribe. Allahu Akbar. Magkangi' na laung sin Allah in life niya ha dunya, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Surah, ayat bichara sin Allah. Allahu Akbar. Ha? فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Naubus in parkala'. Allahu Akbar. Ya. Na in kada isa katu'taniyu, apabila mabaya' kaw salahi pa marayaw, masannyang ha babaw sin dunya, i-apply mu in tū yaun. I-apply mu. Kamustahil magputing in Allah. Di' kaw sin akal ta magputing in Allah. I-apply mu sa saktu. Dumatung kaymu in bichara sin Allah, sumannyang kaw sa dunya. Pasal bukun na hadja kasannyang sa dunya, mataud in sin mu, di', di', di'. Maskin kahit isang tukakaw, sumannyang in parasahan mu sa dunya. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha? Aku na. Apabila na isab mabaya' kaw sa magkangingin lahi pa sa dunya, iban sa adlaw kiyamat, na testing in tū yaun. I-apply mu sa sarili mu in tū yaun. Kuriput, di' maghinang ha daakan sin Allah, di' magkagad ha bichara sin Allah. Tagari na in situation mu. Tagari na in situation mu tuwan. Kaya, bali yari kita na sa ayat biya' yaun. Importante na rihilan ta kamu sa tape. Apabila mabaya' kamu sa sumannyang in life mu sa dunya, i-apply mu in tū yaun. I-apply mu. Kaya, kawan natu', in mangi', hawnu gumuwa' in mangi'? Nag-lecture ku kaniyu kabi. Wala' hinang sin Allah in mangi', hisiyu in naghinang? Manusiya'. Manusiya' iban jin. Mayta' yadtu makahinang sa mangi'? Pasal tū in sabab niya. Balikan ku lang, ha. Mayta' makahinang sa mangi' in manusiya'? Pasal dihilan sin Allah sa tungkasulag. Unu in tungkasulag yan? Dihilan siya napsu. Hati niya, awn baya' niya. Awn napsu niya. Allahu Akbar. Mabaya' mangasawa, mabaya' kumawa' sa sin, mabaya' uminum, mabaya' kumaun sa masarap. Unu niya? Napsu. Okay. In malaikat, wala' dihilan napsu, wala'. Wala'. Tu, in manusiya' dihilan sin Allah sa akal. Kaya, three, in manusiya' dihilan sin Allah sa aturan. Aturan, balaud. Kaya, in hayup wala', way aturan nila. Wala', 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 wala'. Manusiya' lang in dihilan sin Allah sa aturan. Balikan ku, ha. Pasal amuna yan in kapital sin mangi'. Manusiya' dihilan sin Allah sa napsu. Manusiya' dihilan sin Allah sa aturan. Manusiya' dihilan sin Allah sa akal. Apabila in napsu mu yan kadimagan sa aturan, mangi', gimuwa' in mangi'. Gimuwa' in mangi'. Apabila in akal mu ini, kari da isab magad sa aturan, gimuwa' da isab in mangi'. Okay, ha? Di' na. Napsu. Na, na-in love sa babai. Wala' imagad sa aturan. Nagkita' sa tigidlum. Nagbak. Duun sa manga karandanan, way imagad sa balaud. Unu in tawag duun, bin? In hinang mu yan mangi'. Ha? Mangi'. Allahu Akbar. In akal mu ini, wala' mu piyagad sa Qur'an, aturan sin Allah. Gimuwa' in mangi'. Pasal mayta'? Laung sin akal mu, panakaw-nakaw, kaparasahan tuud, makamilyun kaw sa way laul. Oh, naglingkud na namimikilan na malawm duun, bunnal tuud, laung sin akal. Sud na kaw sa bangko, kapangawa na kaw, kidnap na kaw, makakawa' kaw sa bilyun. Wayruun laul. Na laung sin akal, go! Nahinang sin akal, way na nagpikil in akal sa aturan sin agama Islam. Limubak na madtu nangidlap sa bangko. Resulta, nasagkaw bilanggu, mangi' na in nahitabu kaniya. Mangi' na in nahitabu kaniya. Kaya, in katan-katan yan, di' makanjari masukud pa Allah. Di', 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 di'. Allahu Akbar. Di' pwede irihil mu pasukud pa Allah in hinang mu yan na mangi'. Allahu Akbar. Di' matawag sukud pa Allah, in ikaw in nagbuut-buut. In matawag ha sukud pa Allah, wayruun pagbuut mu. Dimagpag, wayruun power mu, di' mu kaya dipinsahan, di' mu, Allahu Akbar. Amu yadtu kadar pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. O, mikananakaw kaw, sumud kaw pa bangko, nagpikil kaw, nagplano. Duun kita lumabay, biya' ini, biya' ini, supaya kita makawa' sin mataud. Natimbak, miyatay. Na laung sin maas niya, sukud niya pa Allah tu, ya, utuan, sukud na matay duun ha lawm sin bangko. Ka-abnormal mu. Tirihin mu sukud pa Allah. Hangkan awn timpu ni Umar, Win. Pasal timpu ni Umar, katan-katan mag-inum, maskin mahamut da in simud niya nag-inum, 40 lubak. 40 lubak. Basta mahamut lang in dugaing, in hamut sin simud niya. Maskin way pa kita' in nag-inum, no? Hamut lang. Laung ni Umar, 40 lubak. Na, aw, nasagkaw sin manga tau niya, hamut, makahilu. Na laung ni Umar, 40! Kunsum laung niya Jumaat lubakan. Adun na sa ere sin paglubakan. Timindug in amu ini nahihilu yaun tagna'. Malaingkan sayu na. Sayu na. Laung niya Amiral Mu'minin, o laung niya presidente sin manga Muslim. Pwede laung niya magbichara. Laung niya Umar, go. Pwede. Unu in bichara niya? Mayta' laung niya lubakan mu aku, presidente, sa' nakainum aku laung niya, sukud pa Allah. Bukun laung niya sukud pa Allah, di' aku makainum. Laung ni Umar, times two, in lubak niya. 40 tagna' nahinang 80. 80. Ha, laung ni Umar. Way ka hadja nagbichara na 40 lang, in lubak mu. Pasal nagbichara kaw, sa' wala' kimugdan, 80. Mayta' tuud laung ni Umar. Piyapagbichara mu in Allah sa' wala' niya nabichara. Allah, hinangan mu sa bichara in Allah, sa' bukun yadtu in bichara niya. Hoy, laung niya abnormal. In sukud pa Allah, di' makaya atawa di' makapaagang kaniya in hinang mu. Hati niya pagpi mu, di'. Sawpama napi mu in marayaw, go! Napi mu in mangi', di' pwede sukud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal ikaw, wayruun laung sin Amirul Mu'minin, inum kaw. Ubus, tiyutukan ka sa 45, di' kaw minum, mapatay kaw. Wala' laung niya, ikaw in nagpi. Allahu Akbar. Ikaw in nagpi, hangkan na di' pwede gamitun in sukud pa Allah sa hinang mangi', di' pwede. Larak in akida sin manusiya', apabila nakahinang in pamilya niya, atawa baran niya sa mangi', laung niya, magsabar ka sukud pa Allah. Dupang. Tumtuma niyu, ha? Di' matawag sukud, in yaun kaymu in freedom. Ikaw in piyapagpi sin Allah. Kaya, di' matawag sukud niyan. In tawag kaniya, ikaw in nagpi. Allahu Akbar. Kaya, Allahu Akbar. Kita' niyu in akida. Basta awn karungugan niyu Muslim, gamitun niya in hinang mangi' sa sukud pa Allah. Laung mu, sung pa ku laung niya mag-school ka, wala' pa ku nakaingat sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' rimaak in Allah sa mangi', wala', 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 wala'. Piyanglangan niya katan in mangi'. Ugaid apabila hinangun mu, na ikaw. Malaingkan na isab, وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Katan-katan hinang niyu laung sin Allah, way na pa nahinang kaingatan ku na. Kaingatan na sin Allah, in ikaw manakaw kaw, matay kaw sa bangko, kaingatan sin Allah. Allahu Akbar. Ya, kaingatan sin Allah. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Ya, hangkan na critical tuud in akida, mika di' mu kaingatan, di' mu kaingatan kumumput, nalawa' kaw sa passing. Di' mu kaingatan in yan manga akida, kadar yan, sukud yan, wayruun puus in pagsambahayang mu, wayruun puus in pag-ibadat, wala'. Wala'. Critical tuud in amu ini qada wal qadar yan. Di' mu kaingatan sa masawa, wayruun guna sin pagsambahayang mu, useless. Useless. Mayta' yadtu? Yan na biya' yadtu. Itu isukul mu pa Allah, kahandak sin Allah, in nakapanakaw aku. Na. Allahu Akbar. Okay, ha? Bali in mu'min. Ha ulihan sin pag-explain natu' sa power sin Allah di ha dunya, kaniya katan-katan, ولله ما في السماوات وما في الأرض. Allah in nagkukontrol sa katan-katan ha lawm sin dunya ini. Asibi maaslag, dakula', ya, taga akal, way akal niya, in nagkukontrol, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan in manusiya', kiyukontrol sin Allah, malaingkan dirihilan niya freedom. Basta, in freedom yan, duun niya inirihil kaymu agamitun mu sa katan-katan pardakan niya. Katan pardakan niya, iban piyanglangan niya, laung niya taklif. Duun mu magamit in freedom sa pardakan sin Allah, iban piyanglangan sin Allah. Unu ba ini, di' aku magsina, atawa magsina aku? Ikaw, bahala' kaw, laung sin Allah. Unu ba ini, magsambahayang aku atawa di'? Ikaw, laung sin Allah, pagpi. Allahu Akbar. Kaya, awn manga parkala', wala' kaw rihilan sin Allah sa freedom, wala'. Laung sin bahasa tawhid, musayyar, way freedom mu. Unu yadtu? Dagbus mu. Wayruun pagpi mu sa dagbus. Unu ini in hibutang sin Allah kaymu, tabukan na, ka wayruun pagpi mu duun. Wala'. Okay, ha? Ikamaruwa, in hibutang sin Allah kaymu, way pagpi mu, di' mu magamit in freedom. Ama' mu, iban ina' mu. Di' kaw makapagpi. Apabila in hinang sin Allah ama' mu, tuud bagbag, ay tabukan na. Wayruun pagpi mu. Sawpama in hinang sin Allah ina' mu, baragama, alhamdulillah. Upama in hinang sin Allah kaymu ina', sexy, ay tabukan na. Wayruun pagpi mu duun. Wala'. Di' pwede. In ama' ku ini, in tau ini, malingkat tuud in bichara niya nag-agama, mabuntul. Ya Allah, amuna in hinanga ama' ku. Way na, naubus na. Di' na kaw maka-request. Di' na kaw maka-request, manga kataw-taymanghuran. Ikamaruwa, di' kaw makapi. Way freedom mu duun. Anak mu. Di' kaw makapay duun. Unu in irihil sin Allah kaymu, tabuka. Way freedom mu duun. Pila in anak mu, paanakan ka sin Allah sa duwa, tulu, babai katan, usug katan, atawa wala'. Wayruun freedom mu duun. Wala'. Ya, hangkan apabila ikaw ka, in hibutang ka sin Allah sa, di' ka manganak, way anak mu. Laung mu, "Alhamdulillah. Amuna ini in makarayaw kāku'." Mayta' yadtu? Kan Allah, power sin Allah yan. Way kaniya rihilan anak. Pasal kaingatan sin Allah in gana-gana marakan niya ha naraka'. Allahu Akbar. Sawpama ipatambal hadja sin Allah. Mabaya' kaw rihilan ta kaw anak. Tulu, upat. Pero marakan niya ha naraka'. Humaung kaw. Sawpama subung ka sin Allah, dihilan ta kaw sa anak, malaingkan in anak mu yaun, para sababan na kanaraka' mu. In baraakal ha manusiya', ya Allah, ayaw na. Ayaw na, ayaw na, ya Allah. Ayaw na. Allahu Akbar. In, amuna yan in resulta sin katan-katan parkala' sin dunya, under control sin. Parkala' sin pamilya, awn hinangun sin Allah ba usug katan in anak niya, awn hinangun sin Allah purus babai, awn isab hinangun sin Allah mix, awn usug awn, awn isab hinangun sin Allah wala'. In katan-katan yan, apabila mu'min kaw, tabuka. Apabila duun ka nakalinya sa way anak, laung mu, "Alhamdulillah, ya Allah." Kakaingatan mu in, way mu aku piyaanak, pasal kaingatan mu in gana-gana paanakun mu aku, makanaraka' aku sa pasal sin anak ku yaun. Kami na duwa magsaum bibi sa asawa ku ini. Okay na lang. Ya. Di' kaw nun sin akal ta. Apabila subung kaw, mabaya' kaw manganak, malaingkan in anak mu yan, sabab kanaraka' mu. Abnormal tawaun, ya Allah. Basta awn anak ku. Dupang. Allahu Akbar. Ha? Mayta' yadtu? Pasal in anak, para sababan na kanaraka' sin manusiya', para sababan na kasurgaan niya. Katumtuman niyu history sin kuwan bin, katumtuman niyu history ni Musa iban hi Haidar. Hi Haidar, ah! Pagdatung hi Haidar sa amu ini lupa', nagpanaw na sila, awn kilabayan niya bata'-bata', 10 tahun in umul niya, nagpapanayan. Haran, paglabay ni Haidar, pikul niya, miyatay. Laung sin Musa, "Unu na kaw," laung niya, "Haidar? Piyatay mu in manusiya', way kasalanan. Way kasalanan, way piyatay mu." Laung sin Haidar, "Di' ba awn agreement ta, no question? No question." Laung niya, "Oh, dili aku," laung niya, "judge, baka last, last, last." Dimatung na sila sa baryu kuriput. Pinakakuriput ha baryu, si Haidar iban si Musa. Nangayu' sa pag-inum atawa pamainit, wala'. Katan-katan tuktukun nila bay. "Please, tubig, kayuhaw na kami." Laung niya, "Way tubig." Malayu' pa, makita' nila si Musa iban Haidar, harap pa bay nila manambul. "Assalamu alaykum." Way sumambung. Pasal laung niya magpangayu'. Allahu Akbar. Ha? Na awn kuwan, awn kural, nagkaligad. Biya' bay larak-larak kaligad. In katan manga tau naproblema na kadaan. Di' pa kalabay ha daan. Di' kalabay ha daan, pasal mabuga' in manga tau sa malubu', kadaganan sila. Pagtabangun nila na itud pa straight, di' makaya. Di' makaya. Laung ni Haidar, "Ikamu ka, aku lang in bahala'." Allahu Akbar. Ana ini tu ni Haidar. Shh. Sa' di' lang kay nabi yan si Haidar yan, nabi. Miyuntul! Laung sin Musa, "Unu na kaw Haidar, manga tau kuriput. Mayta' tiyabangan mu sila, biya' ini kakuriput sin manga tau." Mas marayaw laung ni Musa, ba'gu kaw timabang magpaayus sa kural yaun, bayaw na larak, di' na, nagda kita na nagbichara kanila sa, painumun kita. Amura kuman in tumbas diya in pagtabang ta kanila, tubig lang mainum. Atawa awn painit, awn kapi. Laung ni Haidar, "Magputas na kita, ka way ka nakapas, Musa. Way ka nakapas, Musa, putas na kita. Malaingkan ba'gu kita magputas, isuy-isuy ku kaymu in katan limabay yadtu nahinang natu', way ka nakasabar. Kimustyun ka magtuy. Di' pa kaw in agreement, no question." Pasal laung niya in bangka yadtu, liyarak ku, na bukun ku kahanda in amu ini supaya malawa' in alta' sin manga miskinan. Pasal amura yadtu. Laung ni Musa, "Mayta' liyarak mu, amuna yan in usaha sin manga tau, in way na dugaing alta' nila, mayta' liyarak?" Pasal laung sin Haidar, "Liyarak ku, ka awn lain da kalabayan nila duun sa dagat yaun na in katan-katan way sala, ha bangka, kawaun niya. Gibuslutan ku," laung niya, "ka apabila makita' sila diri awn buslut, na di' niya kawaun. Di' niya kawaun." Ah, laung ni Musa, "Bunnal kaw." Allahu Akbar. Ah, bunnal kaw. Allahu Akbar. Pasal na isab in bata' yadtu, pikul ku miyatay. In ama niya iban ina niya laung niya ibadat pa Allah. Ibadat. Paglaggu' sin bata' yadtu laung niya, masasat niya in ina niya iban ama niya makanaraka. Hangkan yadtu laung niya, pikul ku, piyatay ku, ka supaya di' niya masasat in duwa maas nila. Allahu Akbar. Pasal na isab in amu ini kural yadtu piyabuntul ku, baya' larak piyabuntul ku. Awn duun alta', laung niya yaun, alta' sin duwa maas nag-ibadat. Mabuntul in akida, mabuntul in agama. Awn pusaka nila duun sa lupa' yaun. Na in manga bata' anak kabiin, asibi pa, way pa akal. Na apabila maligad, makaguwa' in amu ini alta' yaun, way pa akal sin manga bata'. Kawaun sin manga tau, hangkan na piyabuntul ku, ka supaya di' kabatukan in alta' yaun, sambil lumagku pa in manga bata', sila da in makabak. Way ku hinang laung ni Haidar in yan, Musa, sa' kaku' lang pikilan. Daakan sin Allah. Allahu Akbar. Unu na isab in nakawa' natu' duun sa historian. In sipat sin mu'min, di' makasandal. Di', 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 di'. Apabila makakita' sa in matampal maksiyat, di' makasandal. Si Musa way nakasandal sa katan, mayta' yan na hinang-hinang mu yan. Malaingkan apabila mu'min, makakita' sa di' kabayaan sin Allah, mag-uyum lang. Mag-uyum lang. Di' makalang, di' maka-react. Allahu Akbar. Apabila dumatung in bala, laung sin Allah, iyun namu' in nagsambahayang yaun. Hadis. Awn ipalarak sin Allah hula'. Ini para niya si Jibril, si Mikail larakun. Laung sin manga malaikat Jibril, Mikail, "Ya Allah, awn di' alim." Alim. Allahu Akbar. Pungutun. Alim, nagtahajjud. "Ya Allah," laung sin malaikat, "unu ini?" Laung sin Allah, "Siya ini unamu' muhinga'." Si alim yaun ini unamu', laung sin Allah. Laung sin malaikat, "Mayta' yadtu, ya Allah?" Di' makalan sa hinang mangi'. Allahu Akbar. Makakita' sa hinang mangi'. Apir, ayus. Allahu Akbar. Ayus. Allahu Akbar. Ha? Laung sin Allah, si alim yaun namu'. Critical katayuan sin manga maingat, apabila di' sila mag-action. Mayta' yadtu, ya Allah? Apabila makakita' sa hinang mangi', na di' makakita' sa bayhun niya in medyo di' niya kabayaan. Kay in makakita' sa bayhun niya, smile. Allahu Akbar. Hangkan laung sin Rasul, kung makakita' kaw sa hinang mangi', na di' mu na makaya sa lima mu kawaun, langun, na simud mu. O di' mu na makaya sa simud mu, ngatayan mu. Supaya kaw maligtas, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, aturan niyu ba hinang sin Allah sa manga Israel? Kabila ku na biyalikan kaniyu. Amu ini manga Bani Israel nagula sa kitchen dagat. Manga ikhlas, baragama. Baragama ikhlas. Laung sin Allah, testingan in kaikhlasan nila yaun. Testingan. Allahu Akbar. Gitestingan sin Allah, in manga tau yan sa kitchen dagat, in usaha nila, isda' lang. Allahu Akbar. Apabila Sabado, na di' sila mangisda' pasal biya' kumput sin kamaasan Jumaat, di' maghinang, di' maglawag sa usaha pasal Jumaat. Amu in hinang sin Yahudi. Kaya, way yadtu sa agama Islam. Hinang kaw sa Jumaat. Ayaw hadja maghinang sa oras sin pagsambahayang sa Jumaat. Maingat, hinang kaw. Allahu Akbar. Bali in Yahudi ini, manga ikhlas kunu' sila, basta Jumaat, dayn sa maingat sambil pa mahapun, manasbih lang. Domingo, maglawag na sa isda'. Isnin, damikkiyan. Salasa, Arba, Khamis, Jumaat. Kumundung na isab sila. In unum adlaw yaun, maskin hansulaga isda' wayruun kabakan nila. Malaingkan Sabado, nagpangkat in isda' sa kitchen dagat. Nagpangkat. Allahu Akbar. Malaingkan, ini bawal. Ayaw kamu laung sin Allah mangisda'. Allahu Akbar. Hangkan na magduwaa kitaniyu. Sa' di' kitaniyu dihilan sin Allah sa taste, sa' biya' manga taste sin manga nauna. Kasipitan kitaniyu, umi kabiyato. Bali in manga tau yan sa kitchen dagat, nahinang sila tulu. Tulu, napaksu siya tulu. Awn nagtiknik, unu in nagtiknik ini. Nagbutang sa amu ini pagsuran sin isda' sa Friday. Para laung niya, magdatung in Sabado, makasud sila duun. Na way kitaniyu laung niya naghinang, way kimaw sa isda' Sabado. Duun natu' laung niya kawaun sa Domingo. Nagbutang Friday, kiyawa Domingo. Wala' sila nagkawa sa Sabado. In tawag duun, tiknik. Haram gihapun ka teknik. Ikaruwa bahagi, limang. Ayaw kamu magbiyan, magteknik, bawal. Ikatuwa bahagi, na laung niya, okay lang, basta laung niya magdihil kamu lang sa isda', alamayun, alamayun laung. Go, basta awn na laung niya isda', hirihil mu kanmu. Hati na na ba na? Himinang, nagparihil lagay. Hati na, di' kamu hadja lamayun. Di' na kami laung niya maggibuk. Ikatu, naggibuk. Ayaw, di' pwede. Unu in hinang sin Allah? In amu ini naghinang yadtu nagteknik, hinang sin Allah dagbus ungguy. 3 days, dagbus ungguy. In baran, baran sin tau. Allahu Akbar. Ya. In nagpangayu' lagay. Lamay-lamay lang laung niya, lamay-lamay. Allahu Akbar. Okay lang, hinangan niyu na. Allahu Akbar. Basta dumihil kamu lang sa lamay. Unu in hinang sin Allah sa nangayu' ha lamay yaun? Hinang dagbus, amu in matambuk yaun litsun. Na inu-inu na sila, kain hangkabay. Pag-atud sin asawa pa bana, na biya' usin, matambuk yaun. Pag-atud sin bana pa asawa, damikkiyan in manga anak biya' yadtu, amu in matambuk yaun. In naligtas lang, amu ini limang. Allahu Akbar. Na bihaun bawal na mahinang unggoy, iban mahinang matambuk yaun na. In dagbus, bawal na. Malaingkan in utuk, utuk sin unggoy. Apabila in manusiya', kaw pakialam niya sa ini bawal, ini haram sin Allah, lubak madtu, in akal niya yaun akal sin unggoy. Disinti mamu, disinti, formal, mataud sin mayaman, malaingkan in utuk niya, utuk sin unggoy. In mabaya' na isab lagayan, lagayan. No problem, basta magdihil ka lang. In yan na manusiya', in dagbus niya, dagbus manusiya', malaingkan in utuk niya, utuk sin matambuk yaun. Allahu Akbar. In matambuk yan, unu in pagkaunun niya, lamaw. In sipsip yadtu, alagay, lamaw. Hangkan laung sin Rasulullah, in maglagay, iban liyagayan, sibu' siya kiyamulkaan sin Allah. Allahu Akbar. Sin naglagay, sin timabuk, sin nag, unu ba yan? Sin nag-ayus, nag-ayus, sibu' sila katan kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kritikal, ha? Unu na naghinang katu' taniyu sa custom atawa wala'? Kamu na ini majority tumabuk sa lagay. Lagay. Atawa pulis, lagay. Ini pagkaun niya pamilya niya, nahinang in utuk sin pamilya, utuk sin unggoy. Allahu Akbar. Ya. يستفتونك, laung sin Allah. ويستفتونك في النساء. In mu'min, original, bariman, matarang in iman niya pa Allah, mabuntul, katan-katan hinang niya, iyasubu niya muna. Unu ba ini halal atawa haram? Unu ba in usaha ku ini, ustadz? Okay sa agama Islam atawa bukun okay sa agama Islam? Yadtu in mu'min, ba'gu siya lumubak maghinang sa dunya, ma-clear niya muna in unu ba ini usaha ku ini, haram, ustadz, atawa di'? In sindikati ka Islam niya, way pangasubu, lubak madtu, lubak mari, bahala na duun unu in hukuman niya, basta mataud income. In yadtu sindikato mu'min. In mu'min di'. Kabiyadtu in bichara sin Allah, ويستفتونك في النساء, laung sin Allah. Ha ulihan sin pag-clear nila, sa' in Allah kaniya in power, kaniya in katan-katan, siya in nagsustintu katu'taniyu, siya in nagbut-but katu'taniyu. Na in resulta, pasal kiyakilahan nila in Allah, di' sila lumubak hinang ha dunya, ya sa tabiya, na makaasubu nila muna, in unu ba yan, halal atawa haram. Okay ba yan atawa bukun okay? Ba'gu sila lumubak maghinang. Amu in design sin mu'min. Sa' ayat, laung sin Allah, ويستفتونك في النساء. Pasal in manga tau, manga Arab tagna', wayruun halga' sin babai kanila. Apabila matay in maas, in babai di' karihilan, kawaris di'. Di' kabahinan. Sa timpu sin manga Arab tagna' way pa Islam, in babai iban bata'-bata', di' karihilan sa alta', wala', walay waris niya. Wala'. Wala'. Allahu Akbar. Miyatay in maas. Milin-milin in nakabin. Ikaw ha babai, wayruun bahin mu. Mayta' laung niya? Amu ini akal sin manga Arab, way pa Islam, ha. Pasal laung niya makabana kaw, bana mu in magbuhi kaymu. Di' na kailangan dihilan kaw. Apabila awn biya' yadtu, biya' na tau, biya' di' akal niya. Way na bahin sin taymanghud niya babai. In akal mu yan, akal sin manga Arab tagna' way pa Islam. Ikaruwa niya, in manga Arab tagna', apabila bata'-bata' way pa nabalig, di' kabahinan. Way na, nakaulung-ulung in nasi bihaun, di' way na. Way na bahin niya. Bali, pasal in manga Arab tagna' pagdatung sin Islam, nakakilala sila pa Allah. Kamu na in diperensya natu' bihaun na. In manga Arab tagna', nahipu sin hinang mangi'. Nahipu. Si Abu Bakar, nakapatay sa anak niya babai. Si Umar, mataud in na-salvage niya. Hipu sin mangi' in manga hinang sin manga sahabat tagna'. Hipu sin kangi' sin pangatayan, jangki in manga sahaba. Malaingkan pagdatung sin Islam, miyumus nila in katan yadtu pangatayan yadtu maitum. Miyumus nila, gisabul nila, piyaguwa nila, ini bukit. Siyambiyan sa pagmamahal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta', nakahati sila. Gi-vacuum nila, gi-vacuum nila in pangatayan nila ini, gikatan-katan malumi', gisambiyan sa pagmamahal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali unu in nahitabu kanila, tiyabangan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sila in naghari sa dunya. Sambil bihaun, sila in number one sa historical. Kaya, na bihaun, na manga Muslim, bihaun na manga Muslim. Yan in manga Muslim, hangkan na way tabang sin ulama ita. Jangki, dugal sa pagkahi, istambi duun. Isingit ta in iman yaun maniyu-tiyu, isingitan lang. Malaingkan yaun da man in jangki, yaun da man in dugal, yaun da man in ngi' sin pangatayan. In nahinang sa iman, singit-singit lang. Allahu Akbar. Way resulta di' ta bukun sin Allah. Tumtuma niyu lecture ku kaniyu, ha. Apabila nagsambahayang kaw sa' yan pa in bunsi mu ha taymanghud mu, yan pa in igil mu ha taymanghud mu, yan pa in dugal mu ha tangin mu, in sambahayang mu yan, iban puasa mu, wala' tiyabuk sin Allah, wala'. Useless. Jik na tuwa, simud pa masgit. Laung niya, mayta' ini buhi' pa man in tau ini, mara may way pa nabugtang. Allahu Akbar. Mayta' ini yari pa in tau ini buhi'. Allahu Akbar. Malaingkan, Allahu Akbar. Nagpirung pa. Hey, in sambahayang mu yan wala' tiyabuk sin Allah. Mayta', in pangatayan mu yan bukun malimpyu. Bukun malimpyu. Allahu Akbar. Ha? Hangkan yadtu. Nakalamud sa number 3, in kabayaan mu magparasahan kaw sa dunya. In life mu sa dunya magparasahan, iga in pangatayan mu maitum sa pagkahi mu. Sambii sa maputi'. Lasa. Laung sin Rasulullah, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Apabila laung sin Allah kamu makita' ku sa pangatayan niyu in malasa kamu sa manga tau sa dunya, na mismu aku laung sin Allah lumasa kaniyu. Allahu Akbar. Apabila in hinang niyu duun sa dunya, laung sin Allah nagkakalo. Na laung sin Allah, "Assalamu alaykum, assalamu alaykum." Laung sin Allah, malaikat ku, in amal nila yan, no record. No record. Laung sin Allah, manga malaikat ku, ayaw niyu isulat. Nag-itum na in tuktuk niya, nagtahajjud, nagpuasa, awn pa pakapin manga sunnat. Malaingkan, mabunsi ha taymanghud niya, maiggi. Marites. La ilaha illallah. Laung sin Allah sa manga malaikat, adlaw iban malaikat dumatung. Ya Allah, malum in pangatay niya ini, laung sin Allah. Ayaw niyu daha mari in amal niya. Wala', ayaw, ayaw. Ayaw niyu laung sila, ayaw niyu, ayaw niyu daha. Di' ku kabaya' laung sin Allah tau yan, di' niyu daha mari. Na, unu na ito sa puasa mu. So, upama in puasa limabay, sambil bihaun marugal ka sa taymanghud mu. In puasa mu, sambil bihaun, wala' nakapasa sa langit, wala'. Wala'. Amuna yan in mabanus bihaun, bihaun na timpu manga Muslim. Mabanus, way na tabiya', mabanus. Nagsasambahayang, nagpupuasa, nagsakat, nagsumbibi kaymu, "Assalamu alaykum," malaingkan pangatayan niya kaymu, maray pa laung niya miyatay na. Allahu Akbar. In manusiya', in dirihil sin Allah kaniya in aturun niya, action. In manusiya', action in aturun natu'. Apabila simud pa masjid, Muslim. Muslim. Ayaw mu labuti in pangatayan, ala, di' mu kakidugit. Allahu Akbar. Private sin Allah in atay. Aku laung sin Allah in umatud sa atay niya yaun. Allahu Akbar. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Apabila ikaw bihaun taymanghud, usug iban babai, ka nag-ibadat, miyamakat sa agama Islam, nag-hajj, nagsunnat, katan ibadat hinang niya, malaingkan, awn sa pangatayan mu, ijil mu, jangki mu sa taymanghud mu, Tuwan, in ibadat mu yaun, wala' tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala'. Allahu Akbar. Sambi di' mu vacuuman. Kawa kaw sa vacuum para maig in manga maitum yadtu malumi ha pangatayan mu, vacuum, bzz, vacuum, supaya maig. Sambil di' maig, way pag-asa tabukun sin Allah in amu ini amal mu, tuwan. Malaingkan, pasal sin saytan, amura yan bihaun in majority ha pangatayan sin manga tau ummat Muhammad bihaun. Amuna bihaun. Hangka pamilya nagkutkut. Way tabang sa Nabi. Ya, hangkan na, magduwaa kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa makawa natu', kakumputan natu', makasud sa pangatayan natu', in tū yadtu parkala' ini bayta' ku kaniyu, as parsababan asumanyang in life mu sa dunya, unu yadtu manga tuwan, kakilahan mu in Allah, kakilahan mu in pardakan sin Allah, marayaw ipusu mu ha pagkahi mu. Taymanghud manga kataw, taymanghud ku agama Islam. Apabila in yan, kananaman mu sa sarili mu, tangis na kaw pa Allah sa pagsukur. Ya Allah, magsukul aku. Pasal panagsa' in dihilan sin Allah sa biya' yan. Bukun katan manusiya', irihil sin Allah biya' yan tū yaun. Ha? Awn nagsasambahayang, awn nakakila pa Allah, awn huminang harakat sin Allah, malaingkan, majangki. Majangki. Kaya, awn na isab maputi' pangatayan niya. Oh, maputi' in pangatayan niya, laung niya. Malaingkan, wayruun pangirap niya pa Allah. Wayruun isab guna niya. Di' pwede kumput sin manga kamaasan, sari na laung niya, di' aku magsambahayang, way, di' aku magdungug sa lecture. Importante laung niya, malisin in pangatayan ku. Ilamud ka sa manga tulibagbag ha manga tau. Unu in pus sin malisin ha pangatayan, amu in kari mu kakilahan ni Allah. Wayruun pus. Wayruun pus ni manga kataw, taymanghud. Malaingkan, apabila mabaya' kaw mag-apply sa sumanyang kaw sa dunya, na, subay applyan mu in فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Clear na clear in ayat, manga kataw, taymanghud ku agama Islam. Kakilahan mu in Allah, kakilahan mu in pardakan niya, iban piyanglangan niya, iban maputi' in pangatayan mu sa pagkahi mu. Dihilan ka sin Allah kasannyangan sa babaw sin dunya. Relax. Alas 7 pa karuun na kaw makatug na kaw. Ugaid apabila di' mu yan makawa', sambil pa alas 3. Maski unu in pagkulang mu, pag di' ka makatug. Di'. Na awn kasannyangan sin tau di' makatug. Awn ba kasannyangan sin tau di' makatug, manga tuwan? Maski in kaniya pa dollar katan sa dunya, umi ka di' makatug, wayruun kasannyangan niya, wala'. Wala'. Allahu Akbar. Kaya, wayruun kasannyangan niya, tabi' niya parkala'. Hangkan na manga kataw, taymanghud ku agama Islam, na subay tuud yaun pagmuhut-muhutan sin kada isa katu'taniyu, In ayat ini, duun kita di' nakatubtub sa in manga sahaba nangasubu pa Nabi Muhammad sa hukuman sin babai. يستفتونك في النساء. Laung sin Allah, Muhammad, kaingatan in manga sahaba mu, nangasubu kaymu parkala' sin babai. Pasal na isab in manga tulibagbag ha manga tau, hikasipug nila in anak nila babai. Biya' adat sin manga Arab tagna'. Pagpatayun nila in manga anak nila babai pasal makasipug kunu'. Makara kasipugan. Allahu Akbar. Laung sin Allah, wrong nga tindug. In babai, laung sin Rasulullah, makaanak ka lang sa babai duwa. Duwa lang. Labi pa tulu. Ubus maayuput mu sa agama Islam. Masipit na kaw tabukun sin naraka'. Masipit na kaw tabukun sin naraka'. Isuka ka sin naraka', makaanak ka sa tulu babai, atawa duwa, amu in magad sa agama Islam, natarbiya mu sa agama Islam. Laung sin sahaba, "Hambuuk ya Rasulullah." Na laung sin, "Maskin hambuuk, basta tarbiya mu sa agama Islam." Allahu Akbar. In meaning niya na isab, apabila makaanak ka sa babai, apabila di' mu maayuput sa agama Islam, na-prepare na kaw sa pasu' sin naraka'. Prepare na kaw, Allahu Akbar, ha? Kung makita' mu in anak mu sexy, di' magtundung, laung mu, "In aku ini na ready na aku sa naraka'. Anak, ready na aku sa naraka' pasal kaymu." Allahu Akbar. Na biya' diin announcement sin agama Islam. Ikaw pakarungug bihaun, apabila awn anak mu babai, kawala' mu na ayuput sa agama Islam, ready na kaw ina' iban ama'. Kamahinang kaw. Unu ba yan? Amu in idungul yaun, idungul sa naraka'. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Apabila pasurun sa naraka' in babai yadtu anak mu. Pasal wala' miyagad sa agama Islam. Laung niya, "Ya Allah, way aku nakaagad sa agama Islam pasal si ina' iban si ama'. Wala' niya aku," laung niya, "giyayuput." Na laung niya, "Unu in kabayaan mu?" Laung niya, "Kabayaan ku, mag-unung na kami kani iban si ama' ha naraka'." Request sin anak. Allahu Akbar. Na ipatawag na sin Allah in ama' iban ina', unu kat naraka' kamu. Pasal way niyu iyayuput in anak niyu. Apabila na isab iyayuput mu sa agama Islam, laung sin Allah, pasal marayaw in pag-agama mu, inda', sud na kaw pa surga'. Tumindug in anak sa lawang sin surga'. Ya Allah, di' aku sumud. Ya sa tabi na maraku si ina' iban si ama'. Laung sin Allah, irihil niyu request niya, irihil. Maskin awn pa tiyu'-tiyu' in manga problema sin ama' mu iban ina' mu, laung sin Allah, irihil. Kawa' niyu in ama' niya iban ina' niya diretso surga'. Allahu Akbar. Ha? Ni'ma in anak babai apabila kugdanan mu. Ugaid bang di' mu kugdanan, bala'. Bala' kaymu tuwan, in anak mu yaun, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Hangkan laung sin manga ulama, way na pinakamalagguan ni'mat sin Allah ha ulihan sin agama Islam, ya sa tabi na anak. Way na. Ha ulihan sin agama, way na pinakaumbus sa tuwan ni'mat sin Allah ha manusiya', ya tabi na anak. Anak. Asal maasikasu mu sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid bang di' mu maasikasu, way na isab mulka sin Allah umbus sa tuwan. Ya tabi na dihilan kaniya anak, way mu na ayuput sa agama Islam. Kaya, ayan manga kataw-taymanghuran, in hukuman, in bichara natu' bihaun na ayat, iyayuput sin Allah in kapatut sin babai. Ayaw mu, amu ini biya' isi-isiya in manga babai. Kamismu Allah in nagbutang sa balaud sin manga babai, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. In meaning niya, mahalga' pa Allah in manga babai. Pasal yan, يستفتونك في النساء. Siyabbut sin Allah. Apabila laung sin Allah, Muhammad, ka mangasubu kaymu in manga sahaba parkala' sin babai, na yari in hukuman. Plus, ha Qur'an, nasabbut in Suratun Nisa. In kahalga' sin babai, nasabbut Suratun Nisa. Wala' duun nasabbut in Suratul Rijal, wala'. Wayruun sa Qur'an may Suratul Rajul, wala'. Suratun, sura laung niya in nasabbut tuud na history sin babai. Allahu Akbar. Aw, makita' mu sa Qur'an, may suratul rajul. Wala'. Wala'. Ini mahalga', manga kataw-taymangkuran ku agama Islam. In babai, ha babaw sin dunya. Kaya, in babai, marayaw laung sin Rasulullah, in dunya, in nakata-katan nakasud kaniya. Mata, in mata ini, biya' happiness. Happiness laung sin. In labi marayaw laung sin Allah, in hibutang sin Allah ha babaw sin dunya, happiness, babai. Babai. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na in babai, apabila ma-in love kaw, marupang kaw. Marupang kaw. Manga alta' di' pa. May na-in love sa kotse. Di' pa, makasabar pa kaw. May na-in love sa bay. Mangarap lang. Okay, rumika ikaw ka ma-in love kaw sa babai. Malangyap in dunya. Malangyap in dunya. Maskin sabab pa kanara kamu lang, okay lang. Allahu Akbar. Mahang lang si Yusuf. Mahang si Yusuf. Pinakamalingkat ha babai sa dunya, si Zulayka. Pinakamalingkat, timpu niya. Pinakamalingkat ha babai. Allahu Akbar. Nagburlis na sa harapan ni Yusuf. هيت لك. Unu pa laung ni Zulayka, tiyagaran mu, open na katan. Unu in sambung ni Yusuf, معاذ الله, ya Allah, tabangi aku, tabangi aku, ya Allah, tabangi aku, ya Allah. Biya' tu bihaun, maskin ulama pa. Way na tabiya' niya bida, may tawbatan man. Allahu Akbar. Ha? Tawbatan man laung niya, importante laung niya malingkat babai. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Ha? Mangayu' kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tumibay in iman natu' sa biya' tibay sin iman ni Yusuf, labi-labi na kamu manga kasubulan. Tumibay in iman pa Allah sa biya' tibay in Nabi Allah Yusuf. Hangkan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in tau surga', in kalagku niya biya' kalagku ni Adam. In dagpus niya biya' dagpus Yusuf. Allahu Akbar. In dagpus Yusuf, nahinang anesthesia sa manga lima sin manga babai. Allahu Akbar. Kiyapalian in manga lima sin manga babai. Way nila kiyananaman in amuy ini kiyapalian lima na amuy nagkuwan sa biya' kahantang mangga nagpais, in kapaisan lima. Way nila kiyananaman sa lingkat hi Yusuf. Allahu Akbar. In dagpus mu sa surga', dagpus Yusuf. In taas mu, biya' ta kasi Adam, 60 feet. In pangatayan mu sa surga', biya' pangatayan ni Ayub. Si Ayub, 18 years, wayruun reklamo niya pa Allah, wala'. 18 years, bukug na kumain nakawin ini bugit na sa gimba, pasal mabahu'. Laung niya, "Sabar, sabar." Laung sin asawa, "Duwaa na kaw pa Allah, ka supaya maisat 18 years." In sambung niya sa asawa niya nakawin hambuuk, "Rang, bistaha ku na in nagparasahan kita." Laung sin babai, "25 years." Laung niya, "Way pa nagpantay." Masipug aku pa Allah magduwaa sa way pa nagpantay in parasa, 18 years pa. Balik gijismis na sin manga taymanghud niya si Ayub, mari laung niya kiyamulkaan sin Allah in tau ini. Mayta' ini di' na laung niya muta sin sakit, mari kiyamulkaan. Na, medyo dakuan sin nalain in pikilan niya. Sa hati niya, mayta' biya' hādtu bichara sin manga tau. Nasabbut di hadja sa Qur'an, أني مسني الضر. Ya Allah, mahirap na. Ya Allah, mahirap na, ya Allah. Pasal masipug magduwaa bin. Pasal way pa nagpantay. 25 years, 18 pa in masipit yaun. In bayta' niya laung sa Allah, أني مسني الضر. Ya Allah, medyo critical na ini. Mahirap na ini, laung niya, ya Allah. Wala' siya nagduwaa. Wala', wala'. Masipug magduwaa. Balik laung sin Allah, laung niya. Laung sin Allah, "Apasa in siki mu yan, abukug da kuman sa makababa' sa lupa'?" Apasa? Nabukug na kuman ni, hati niya hinang na ni Ayub ibukug yan kuman makababa' sa lupa' pagdatung sa lupa'. Ampa mu laung niya ikuan, hati niya pakusugun, biya' makakalut sa lupa' in siki mu yan, gumuwa' in tubig. Allahu Akbar. Duun na isab kiyawa' sin manga ulama biin, in kailangan huminang kaw sa sabab. Kaya sin Allah pasiritin in tubig. Mayta' tuud aku niya pa ini babai sin kiyauna bukug da kuman. Mayta' diyaak. In kawaun, kailangan maghinang kaw. Ba'gu dumihil in Allah sa sabab. Allahu Akbar. Nagimu in tubig. Na laung sin Allah, ipiru mu. Supaya makabalik in unud. Iban inumun mu, supaya sumanjang in lawm sin tiyan mu yan, amu ini manga medyo critical duun in nahitabu kaniya supaya magbalik. Na, namigu' inum niya, nagbalik, sa mas malingkat pa sa kasubul niya. Dimatung in asawa, hisiyu kaw? Panghati sin asawa, dugaing tau, pasal limingkat. Allahu Akbar. Hisiyu kaw? Laung niya, aku in bana mu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na, biya' tuud sa hadis in laggu' natu' makasud kita ini mura-mura hadja surga', 60 feet, biya' laggu' ni Adam. In dagpus natu', biya' dagpus hi Yusuf. In pangatayan natu', biya' pangatayan ni Ayub, masabar, masandal. Ya, وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.